Magega y'abanainchi b'ebunge ya Nyaribari Chache konyora obokonyi ao korwa ase omosike Joel Okeng'o Nyambane, nigo rituko ria rero ensemo y'abagaaka b'enyomba y'abatondo ime y'ebunge eyio besokire naboigo komoa okoboko omosike Okeng'o Nyambane ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'obojumbe ase obochori obonene bore bosio. Bagokwana nabariki amang'ana ime y'omobagani oyomo ase ebunge eyio, nigo bono abagaaka abwo batebire nigo omosike Okeng'o airwete nomoyo oyomo gosira abamenyi b'ebunge eyio. Aka babotonda engima, omonto twachorire noyio Okeng'o, nere twabekeire amagoko agende bosio akore emeremo eye. Joeli Okeng'o Nyambane okorire emeremo emenene to egokwana yoka. Buna bono aaria aaria ang'e nyanko gochia ng'umbu aria, o riang'ombe enene, omorwaire narenge oo, ebiri yarenge emi erumia mbiri, okeng'u ogachiete oo iga, amang'ana yagokora ki? Bono oroche taraba mochumbe eh, aye ogochia koigwa oborwaire boke iga, matatizo make iga, abanto batabwati nonye ba ba botaka mbore monto otabwati nonye na enyomba, kogwaikerera okeng'u, nabo okonyora kwagachire gasa iga iga, naye gwakora ki? Kwaba. Bono bono toro to toraa omogeni, inche bono mo omochumba oyo oro bwoye ng'ai ng'ora ang'oroki mwaye eh, ng'oroki ango, ore taiyo omanyete? Bono ng'aki twakorete iga bono aye togwete amatemo. Peace. Amarieta yaito buna intwe abagaaka ayande aborire, tobori ng'ai mwanyairete. But totarakwa abande noo tore, ng'aki akobora? Namanya goteba abagaaka, Tocheki chifairi chiaito ime erechesiteri naki ntore ororo, amarieta aito naro, erinde intwe ase kogotang'ana bosio tomotang'ani, chikura chiaito chibore. Abasae ase more, chekia amarieta, erechesite, nario toranyore korwana esegi, toekere okeng'o atotang'ane bosio. Ase engencho eyio nigo twanchire naende naki twacheire iga iga, erinde tomoe ogwancherwa bakoroka endorsement. Bono iga rero twamoendosiri ng'a okeng'o nyambane anyare koboria obochumi bwa Nyaribari Chache, naende Nyasae atokonye aire. Tari babagaka baminto? Esababu yagera twakora bo nkeri ng'a timoa omomenyi engoma okogenda negokuba. Moise koa omomenyi engoma okogenda egokora ki? Egokuba. Timotuguta egutwa, moentenyi ng'a aiborwe. Bono omoentenyi oiboirwe nere okeng'o nyambane egutu ntwanyerendete, oyo konya atorenderete. Bono twanyeire okeng'o nyambane, erinde anyare kogenda bosio, akonye Kenya, akonye Nyaribari Church, akonye na ense engima.